Ya hti na gaw Luka laika daw kaba 1, kaji 46 kaw na 56. Shaloi Maria gaw, Nye a myit masin Madu a galu kaba hkihkam ai lam hpe ndau shana li ai. Nye a wenyi mung ngai hpe hkye la ai Madu Karai Kasang hta kabu gara li ai. Kaning rai nme law nga yang, shi a nchyang num a myit shagrit shanem ai hpe shi mada yu nu ai. Yu mu, ya kaw nna shum shayi shum masha prat dingsa ngai hpe a lu ai ngu na ma ni ai. Atsam rawng ai wa gaw galu kaba ai, amu magam ngai a matu galaw ya sai. Shi a mying ningsang chyoi pra nga ai. Shi hpe hkrit hkungga ai ni a ntsa e shi a matsan dum ai myit gaw shum shayi shum masha du hkra anga nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Karai Kasang hpe Maria shakawn ai lam na lu ga ai. Dai ni hti ai Chyum laika hta ga shaka dingsa kaw na, shayi num Hana hte ga shaka ningnan na Maria yan a lam hpe tsun da nga ai. Hana ngu ai shayi num gaw maudung num rai nga ai. Shi gaw kasha lu na matu Karai Kasang kaw hpyi ai shaloi e, kasha Samu-e hpe e lu sai. Dai majaw, chyeju dum na matu nawku htingnu de sa wa nna, Karai Kasang hpe shakawn mahkawn let shagrau ai. Dai mahkawn hpe sha nu Maria mung shakawn shagrau ai. Samu-e ngu ai lachyum gaw Karai Kasang madat ya ai ngu ai re. Yesu a lachyum gaw Karai Kasang hkye la ai wa ngu ai re. Hana hte Maria yan gaw shagrit shanem ai wa, kaji kadun ai ni a nsen hpe e gawm malai da ai lachyum nan re. Dai kaji kadun ai ni a nsen hpe e ninggawn Madu Karai madat ya ai. Ninggawn Madu Karai Wa gaw shinggyim masha ni a tsun jahtau ai nsen hpe hkam madat la ya nna, masha hpe hkye la na matu shi a kasha hpe shangun dat ai re. Dai gaw labau ting hta kaba dik rai nga ai. Ninggawn Madu Karai Wa gaw nu Maria hpe kaba dik ai arawng aya hpe e galaw ya ai nan re. Nu Maria mung Madu Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ai. Anhte mung tutnawng nu Maria hte ninggawn wa hpan Madu hpe e shakawn kungdawn nga ga law.